Happy New Year to everyone. I come with peace. I will go with peace in Jesus' name. Amen. Amen. Make I no waste una time too much. Una remember me, na Easy Boy wey that girl carry come start throway im baby things. That is 2020. You understand? Understand? Confession don enter that girl body say pikin wey I dey suffer put, wey I dey stress put, say no be me get the pikin. Wahala. You know, belle for another man. See matter. Carry belle finish. He carry the belle come for me, say na me get the belle. I no deny, I say no problem. Na my pikin. He say na my pikin. Na my pikin. He say na my pikin. Na woman know who give am belle. Understand? I carry this girl. We dey do things, dey come. I no know say belle wey me dey sleep, I dey sleep with am without belle. I no know be my pikin. You understand? Na God na him disgrace am. Say no be my pikin, say he go carry the belle for another man for outside. Because say she love me, come carry the belle come for me. Understand? You no get wetin I no do for this girl. Wahala for love. Baby shower, no money wey I use. As e born, people wey still come my party, dem know wetin I see you. Nobody wey come that party go tell me say I no try for that party. You understand? I try. No problem. Make I still play the record give una, make una hear am. Una don hear am, make I show una small small things. For better papa, this pikin no be Solomon. Mama, forward this message give Solomon. Na Nigeria pikin for the, na pikin for better papa. This pikin no be Solomon pikin. All money there now. All no Solomon. Na another man give me belle. No be Solomon give me belle. Forward this message give Solomon. No be Solomon get my pikin. I hear dey talk say na him pikin, na him pikin. No be Solomon get this pikin o, no be him get am o. Na lie I just dey lie. Dey talk say na him pikin, na him pikin. No be Solomon get this pikin o, no be him get am o. Na lie I just dey lie. No be Solomon get this pikin o. No be him get am at all, no be him get pikin. No be him get pikin. Tomorrow now, where Solomon put am say he get pikin for this country, tomorrow now, I go use my mouth tell them. No be Solomon get pikin. I get belle, na Solomon dey help me, dey help me, dey help me till I born. This pikin get biological father, no be Solomon be papa. Born. This pikin get biological father, no be Solomon be papa. You understand? Na me get my mouth wey I go take talk. If Solomon say na lie, make him and the pikin come do blood test. No be him get pikin o. No be Solomon get pikin. I no born pikin for Solomon o. No be Solomon get pikin o. Na another man give me belle. No be Solomon give me belle. No be Solomon get this pikin. Forward am give am. Forward this message give am, mama. No be Solomon get pikin wey I carry o. Na him get pikin, mama, na lie o. No be Solomon get pikin o. No be Solomon pikin I carry o. Na another man get belle o. Na another man get pikin o. Na another man get pikin, no be Solomon get pikin. If Solomon just put am for him mind say he get pikin, no be pikin, eh? Mama, no be that one. The who get pikin don come see him pikin na. No be Solomon get pikin. True to God, mama, I will still dey lie for you. I no go dey lie for you now. No be Solomon get pikin. Person wey get pikin, he don go see him pikin for video call. You understand? He and the pikin since 1 week now, this is 2 weeks, dem dey play for video call. No be Solomon get pikin. I will come dey lie, mama. I will come. Na just because say I like Solomon that time, I love am that time. That's why I say na he get am. You understand? I no tell that boy say I get belle. You understand? That's why I just tell Solomon say na he get am. No be he get pikin. I will come dey lie. No be Solomon get pikin. If na lie, let Solomon do blood test. No, Solomon nyamomo. The time when I take travel that time for Napoli, that time when I take travel, now I take get boyfriend. You understand? Na the boy na him get pikin, no be Solomon get pikin. I just carry the belle come give Solomon, no be Solomon get pikin. You understand? Okwu, omo no nyamo na. Na me know who give me belle. You understand? The boy now, he don come back to his pikin. He and the pikin dey play for phone every day. Oh, yeah. Because I know say, Mama, I no dey lie for you. I go dey lie. Okay, if na truth, if na lie, I dey lie. Tell Solomon say make Solomon come do DNA test. No be Solomon get pikin. I go dey lie. I go dey lie for you. Eh? I go dey lie. Okay, if na Solomon get pikin, since then, why I no dey use phone dey disturb Solomon say, come train your pikin o, send me money, make I take buy food o. This one do this one o. You wan do this one o. Na because say I know say no be him get am. That's why. Mama, isi aye o. So Solomon go go serve jail put. I wan witness am say e dey inside prison before I go leave am. I wan witness am say e dey inside jail before I go leave Solomon. If I don witness am, I don, everybody, I don confirm am for my spirit, koro koro. Because dem don go, sorry, dem don see the place wey be say e dey. Dem don see the Ligian wey be say dem put am, the place wey be say e dey. Dem say dem go invite am come station very soon. Dem go invite am, the witness wey e eye see am, when I carry come, dem go still dey there. You understand? Solomon, if Solomon never go jail, you see, our war. Na today I wan go, I wan celebrate my baby 6 months. So na appointment when I go, na your fair me. If I baff am finish, na me dey my house now. I also comot now because this na place wey dem give me here. I no sure that dem go gree make people come here. So na another place get am. So I go quick comot now, make I go there. I wan help dress baby. The money wey I take dey do all those things, so na my pikin papa, na him send am come. You understand? Even if family, na my family don know say he get pikin sef. You understand? Because I make am understand say na because say I love Solomon that time. That's why I carry the belle go give am. I no go do you anything o. Ese ire do pon o, we se kakabo. I no go do you anything o. Ese ire do pon o, we se kakabo. Understand? No seme sewe, you can agbekan. Na wetin I talk be that. Believe. Dey break everywhere, boss, dey break everywhere, Casablanca. Yes, na. I boss start to pass you fat and oil. The fat and oil may be say, yes, I want vital you today. So, now the very, very vital fat and oil. Those are as here. Let them perceive the odor. May you come out for my spectacle first, then may you laugh with the voltage when be say, yes, I the vital you. So, yes, na. See, this very girl so may you dey carry dey talk anyhow so normally. Yes, because na anyhow talk you dey talk normally. You too say normally now, eh? Europe now na Nigeria normally. Okay, you dey date boy normally. You dey do your own normal runs outside the normal level. That one dey. Nobody ask you. Now you dey use your mouth dey vomit nonsense so. Okay, you carry belle now. You carry belle. Pikin when you know say like this, okay, the boy when you dey follow, when you dey claim love, you dey claim love too. Okay, belle no be your own. You no go let am know say, okay, belle when you carry no be your own. You no go talk say, see, so, so, so person may get belle. Why you come carry pikin may no be Owerri own? Give Owerri. Owerri now don pour him mind now, pour him orion, pour him kidney now, say, okay, pikin like this now. Him plaster with the pikin, the pikin na him own. He don do everything, everything. You even born normally, he snap picture. He post am everywhere, everywhere. Casablanca, 0 seconds normally. He do baby shower. He do everything. Why you not talk since now? Say, the pikin, no be you get am as I carry belle, no be your own. See, so, so, so person may get pikin o. Now, now, e don burst for 12 now. Now, the love don dey bitter, e no dey sweet again. Dem really talk am say wahala be like bone straight hair. Yes, now, e be like bone straight hair now. The love now don bitter for the 12 now. Now you come dey lose guard, dey fight, boy. Dey throway sense now. You too say European and Nigeria. Before you follow dem do things here, eh, you go try get ororo. Very vital. I no get much to say. Those that has ear, let them perceive the odor. Yege, yege, jomo.